FM6, 6 kinematig a hafaliadau differol. Mae maes llafur yn gofyn bod ni'n gallu defnyddio hafaliadau differol pan yn modelu mewn kinematig. Ffeithiau allweddol. Bydd ni angen defnydd o ail ddedd Newton, hynny yw y grym, cydeffaith y grym yn haflu mas lluosur cyflymiad. Mae cyflymiad yn haflu'r differiad v gyda amser, dv dt, neu ail differiad x gyda amser, d 2x gyda dt sgwar, neu v dv dx, lle t yw'r amser ac x yw'r dadleoliad a v yw'r cyflymder. Roddir pŵer, neu'r cyfradd o wneud gwaith, P, y grym F sy'n symud â chyflymder V gan, felly pŵer yw'r grym lluosur cyflymder, P yn haflu F lluosi V. Bydd angen defnydd o hafaliadau differol trefn 1 wrth naillai gwahanu'r newidyn neu'r ffactor integri, a defnydd o hafaliadau differol trefn 2 wrth ddarganfod y ffwythiant cyflenwol a'r integryn neilltuol. Pan yn llunio diagram, cofiwch mae'r cyfeiriad positif ar gyfer y dadleoliad yw cyfeiriad positif ar gyfer cyflymder a'r cyflymiad. Yn bwysig ble chi'n dewis i fod yn positif. Enghraifft. Mae cerbyd mas 800 kg yn cael ei dynnu ar hyd ffordd llorweddol syth. Mae'n dechrau ddisymudedd yn y pwynt O pan fydd T yn haflu 0. Felly mae V yn haflu 0. Ar amser T, mae'r cerbyd x metr o'r pwynt O a'i gyflymder yw V metr yr eiliad. Mae'n bosib modelu maint y grym tynnol gan 100 bracet V plus 3 i'r pŵer minus 1. Gallwch anwybyddu gwrthiant i fudiant y cerbyd. Ran A, dangoswch bod V yn bodloni'r hafaliad differol yna. Felly nawn ni hwnna i ddechrau. Penderfynu mha cyfeiriad mae'r positif. Felly V yn positif yn yr un cyfeiriad a mae X yn cynyddu a A yn positif yn yr un cyfeiriad. Y grym tynnol yw 100 V plus 3, felly defnyddio ail dedd Newton. Grym yn haflu mas lluosur cyflymiad, felly 100 dros V plus 3 yn haflu 800 A. Rhannu'r ddau ochr dy 400 a gawn ni'r mynegiad yma. Felly yn lle A, roi naillai V dv dx neu dv dt. Edrych ar y cwestiwn, maen nhw angen V dv dx, felly yn lle'r A ni'n gosod V dv dx. Mae V yw'r unig newidyn gyda x, felly ni'n gallu datrys hwnna. So rhan B, so ni wedi cyrraedd diwedd ran A. Dangoswch bydd y cerbyd yn teithio 15 metr pan fydd ei gyflymder yn 3. Felly mae rhaid i ni ddod o hyd i fynegiad ar gyfer V ac X. Felly dyna beth sydd gyda ni. Gwahanu'r newidyn, cael y V's i gyd un ochr a'r X's ochr draw. Felly 2V lluosi V plus 3 gyda dv yn haflu'r 3 gyda dx. So integru'r ddau ochr yna. Lluosur ochr chwith, yma gyda 2V sgwar plus 6V i integru a 3 ar yr ochr arall. So integru'r ochr chwith gyda V a ni'n cael 2V cube dros 3 a 6V sgwar dros 2 sy'n rhoi 3V sgwar. 3x, un gysonin rhwng y ddau ochr. Felly, gosod beth ni'n gwybod, pan mae x yn 0,
roedd fi yn 0, felly ni'n gallu gweithio mas beth yw c. Yn y sefyllfa hyn, mae c yn mynd i fod yn 0. Felly ein mynegiad ni ar gyfer x a fi yw hwnna. Ni angen gwybod bod y cerbyd wedi teithio 15 metr pan bod ei gyflymder yn 3. Felly, gosod, ail drefnu hwnna, rannu dy 3, gosod fi yn 3, felly fi cubed yn 27, fi sgwar yn 9, a mae'n dod i 15 metr. Felly ni wedi cael diwedd rhan B. Rhan C yn gofyn i ni ysgrifennu fynegiad ar gyfer dvdt nawr, yn nhermau fi a thrwy hyn darganfyddwch yr amser. Mynd nôl i beth oedd gyda ni cyn ni, yn lle rhoi v dv dx yn lle a, rhoi dv dt yn lle a. Felly mae gyda ni'r mynegiad yma, gwahanu'r newidyn, rannu dy 2, gwahanu'r newidyn, felly gyda'r dv mae'r v plus 3, a gyda'r dt mae 1.5. Integru reina, mae v sgwar dros 2 plus 3v plus 1.5 t plus cysonyn gwahanol. Un cysonyn rhwng y ddau ochr. Mi nôl i pethau ni'n gwybod, roedd t yn 0, roedd v yn 0, felly mae hwnna yn golygu bod k yn mynd i fod yn 0. Lle mynegiad ni ar gyfer v a t yw hwn. Darganfyddwch yr amser, mae'n cymeryd i'r cerbyd cyrraedd cyflymder o 3 metr yr eiliad. Felly fi yn 3. Fi yn 3 am yr ochr chwith yn dod ar 13.5 yn haflu 3 dros 2t. Felly mae t yn dod yn 9 eiliad. Rhan ych. Dangoswch bod yn bosib mynegu cyflymder fi a cerbyd ar amser t yn y ffurf yma. A gwireddwch fod y cerbyd wedi teithio tua 9.5 metr ar ôl y 7 eiliad. Felly, mynd nôl i'r sefyllfa yna, mae angen i ni nawr dod o hyd i fi yn unig yn hafel i mynegiad yn t. Felly, llosi dy 2, mae gyda ni hafaliad quadratic. Naill ai gallu defnyddio'r fformula, dod ar 3t draw, neu cwblhau'r sgwar, gan bod e'n mynd i fod yn rhwyddach i ni. So v plus 3 wedi sgwario minus y 3 wedi sgwario sef minus 9 yn haflu'r 3t. Felly v plus 3 wedi sgwario yn haflu 9 plus 3t. Cymryd ail isradd, cymryd y positif. Felly v yn haflu minus 3 plus 9, ail isradd 9 plus 3t. Ar ôl 7 eiliad, felly mae t yn 7, mae v plus 3, mynd ar 3 nôl draw, so v plus 3, a mynd i fod yn hafelu 3 7 yn 21 plus 9, so ail isradd 30, gyda ni ar ochr dde. Felly mae v yn minus 3 plus ail isradd 30. Mae'r mynegiad yma gyda ni o rhan B, wnaethon ni. Nawr, ni angen gwireddu fod y cerbyd yn teithio tua 9.5 metr ar ôl 7 eiliad. Felly, mae gyda ni 2 berthynas dyn ni fan hyn. Ni wedi gweithio mas ar ôl 7 eiliad bod fi yn hafelu minus 3 plus ail isradd 30. Felly, os nawn ni osod na mewn i mynegiad gwylod yma, so pan mae t yn 7, mae fi yn hwnna, felly ni'n gallu gweithio mas beth yw x, a ni'n cael y mynegiad yma, gweithio hwnna mas, a ni'n cael tua 9.5
metr ar gyfer faint mae e wedi teithio mewn 7 eiliad. Felly oedd e mynd yn eitha cymleth ar y diwedd fyna. Cwestiwn arall. Mae gronyn P mas 2 kg yn symud ar hyd yr uchelyn X llyrweddol dan effaith grym sydd wedi gyfeirio tuag at y tarddbwynt O. Maint y grym yw 8x Newton, lle mae X yn dynodi dadleoliad P o O. Felly'r pellter o O yw X. Da'r gronyn hefyd dan effaith grym gwrthiannol sy'n hafelu 10 V Newton, lle mae V yn dynodi bianedd P ar amser T. Pan fydd T yn 0, mae gronyn P yn X yn hafelu 2 metr ac mae'n symud i ffwrdd oddi wrth O ar abianedd 3 metr yr eiliad. Dangoswch mae hafaliad mudiant y gronyn yw hwnna. Wedyn darganfyddwch fynegiad ar gyfer X yn nhermau T. Felly mae'n symud i ffwrdd o'r tarbwynt, felly X yn positif yn y cyfeiriad yna. Felly mae'n rhaid bod V a hefyd yn positif yn y cyfeiriad yna. Mae'r grym 8x yw'r grym sy'n tynnu fe, bod e'n mynd tuag at x positif. Hefyd mae gwrthiant T hefyd yn tynnu fe nôl. Felly mae'r ddau grym yna yn gweithio sianol, mae e'n symud yn y cyfeiriad x positif, ond mae'n cael ei dynnu nôl. Felly defnydd o ail ddeddf Newton, mae gyda ni minus 8x a minus 10v yn tynnu fe nôl yn haflu mas 2 lluosur cyflymiad. Rhannyd y 2, mae gyda ni a yn haflu minus 4x minus 5v. Am newid am a, roed d2x dy dt sgwar yn y cyfeiriad positif yn haflu minus 4x minus 5 dx dt yn y cyfeiriad positif. Felly, ni wedi cyrraedd rhan A. Ail drefnu hwnna, chyn ni angen datrys hwnna nawr. Felly, mae angen yr hafaliad ategol i ddatrys hafaliad differol trefn 2. So ni'n galw dx d2x dt sgwar yn k sgwar, dx dt yn k, so plus 5k plus 4x yn 1, yn haflu 0. Mae hwnna'n ffactorio neis yn gadael ni gyda k yn haflu minus 1 neu minus 4. 2 ddatrysiad real gwahanol, felly yr ffwythiant cyflenwol, yr x yn haflu a i'r pŵer minus 1t plus b i'r pŵer minus 4t yw'r ffwythiant cyflenwol. Felly mae eisiau differi hwnna, chyn ni angen gosod yn ôl mewn yr un gwreiddiol. So dx dt yw differiad i'r pŵer minus t yw minus i'r pŵer minus t, differiad i'r pŵer minus 4t yw minus 4 b i'r pŵer minus 4t. Mae 2 hafaliad yn ni angen gosod mewn y gwybodaeth sydd gyda ni. Pan mae t yn 0, roedd x yn 2. Felly, yn yr hafaliad yma, so 2 yn hafelu i'r pŵer 0 yn 1, so a plus b yn hafelu 2. A mae'r cyflymder yn hafelu 3, y bianedd yn 3, yn symud oddi wrth, felly plus 3 yw'r cyflymder, so dx dt yn 3 yn haflu minus a minus 4b. 2 hafaliad, angen dod o hyd i a b, felly datrys reina ni'n cael a yn haflu 11 dros 3 a b yn minus 5 dros 3. Felly'r mynegiad ar gyfer x yn nhermau t, ni wedi dod o hyd i a b,
gosod nhw mewn a ni'n cael x yn haflu minus 11 dros 3e pwer minus t minus 5 dros 3e i'r pwer minus 4t. Cwestiwn arall. Mae gwrthrych mas 250 kg yn cael ei ollwng o falŵn A i'r poeth ac mae'n syrthio'n vertigol i lawr. Yn ystod y mudiant i lawr, tuag i lawr, da'r gwrthrych dan effaith gwrthiant yw fudiant maint 50 V Newton, lle mae V yn dynodi bianedd y gwrthrych ar amser t eiliad. Gallwch chi dybio, mae bianedd cychwynnol y gwrthrych yw 0. Dangoswch fod mudiant y gwrthrych yn bodloni'r hafaliad differol yma. Felly, gosod lefel cychwynnol, mae x yn mynd i fod yn positif yn dod lawr, felly mae'r balŵn yn rhywle ar hyd y ffordd lawr. Mae v yn mynd i fod yn dx dt, mae a yn mynd i fod yn dv dt. Na beth ni angen yn y cwestiwn, felly yna'r mynegiad ar gyfer a byddwn ni'n defnyddio. Mae pwysau'r balŵn yn mynd i fod yn 250 G, a mae 50 V yn tynnu fe nôl, y gwrthiant air. So ni wedi gosod seto'r sefyllfa i fyny, defnydd ail dedd Newton fel lawr y positif, so mae gyda ni 250 G yn tynnu lawr, minus 50 V yn tynnu nôl, yn haflu a lluosir mas, so 250 A. Ni'n lle rhannu hwnna gyda 50, felly mae gyda ni 5G minus V yn haflu 5A. Yn lle A, gosod dv dt, felly mae gyda ni'r mynegiad roedd angen. Darganfyddwch fynegiad yng nghyfer V yn nhermau t nawr, a darganfyddwch bianedd y gwrthrych pan fydd t yn haflu 5. Felly, trefn 1, hafaliad differol trefn 1, gwahanu'r newidyn, cael y V's ar ochr y dv a'r rifau ar ochr y dt. Mae rhaid mynd ar mynegiad yna i gyd, felly V 5G minus V o dan y V, o dan y 5. So 5 rhannu dy 5G minus V yn haflu 1 dv dt. Gwahanu'r newidyn, so dv gyda integriad y 5 dros 5G minus V, so'r V's gyd ar ochr chwith, yn haflu y integriad 1 dt. Ni'n gallu mynd â 5 mas. Beth chi'n sylwi fan hyn, mae gyda ni integriad, y differiad y gwylod nawr ar y top. Felly ln yw integriad yr ochr chwith. ln y gwylod, ni wedi gwneud yn siŵr bod differiad y gwylod yn ar y top. So minus 1 dv yw differiad y gwylod. Felly dim ond ln y gwylod sydd gyda ni ar ochr chwith. 1 yn integri fod yn t. Felly, ni angen ffindo c. Ni'n gwybod bod t yn 0, bod v yn 0. Felly mae c yn mynd i fod yn minus 5 ln 5g nawr. Felly, dyna'n mynegiad ni ar gyfer v a t. Casglu'r logs un ochr. Felly mae minus 5 ln 5g minus v plus 5 ln 5g gyda ni. Ni'n gallu rannu, tynnu logs yn meddwl bod ni'n gallu rannu beth sydd tu fewn y log. Felly mae t yn haflu 5 ln 5g dros 5g minus v. Na ni angen mynegiad ar gyfer v yn nhermau t. So mae rhaid ni ail drefnu hwn nawr i gael v yn haflu. Felly dyna beth sydd gyda ni. O'r gores. Felly rhannu dy 5. So mae ln 5g dros
5g minus v yn haflu 0.2t. Cagwared yr elen, ni'n ffod cymryd e yr ochr arall, so e i'r pŵer 0.2t yn haflu 5g dros 5g minus v. Mynd ar 5g minus v lan, a wedyn rhannu dyr e i'r pŵer 0.2t ochr arall, mae'n mynd yn e i'r pŵer minus 0.2t, felly ni'n gallu cael v yn haflu 5g minus 5g e i'r pŵer minus 0.2t. So dyna ni wedi cael y mynegiad ar gyfer v yn hermau t. So v yn haflu rhywbeth mewn t. Darganfyddwch bianedd y gwrthrych pan fydd t yn 5. Felly rhoi t yn haflu 5. Mae gyda ni 5 yn lluosid y 0.2 i wneud 1, a ni'n cael 30.97 ar gyfer y bianedd pan mae t yn haflu 5. Gallwch fod wedi datrys hwn wrth ddefnyddio ffactor integri i ddatrys yr hafaliad differol. Nawr te, mae gennym ar gyfer cynnar, mae gennym dv dt sy'n v yn haflu 49 bracet 1 minus e i'r pŵer minus 0.2t. A ni angen mynegiad ar gyfer x, felly mae angen i ni integri fi. Mae angen i ni integri'r mynegiad ar y dde. Felly 49t, e'r pŵer minus 0.2t yn mynd yn e'r pŵer minus 0.2t dros minus 0.2, sef ni'n lluosi fe y top gyda 5. Felly mae gyda ni v x yn haflu 49t plus 245 e pŵer minus 0.2t plus cysonyn. Ni'n gwybod bod t yn 0 pan mae x yn 0, felly x yn 0, t yn 0, mae k yn goffo fod yn minus 245. Felly dyna'r mynegiad ar gyfer x yn herma t, gyda k mewn. Trwy hyn, cyfrifwch y pellter mae'r gwrthrych wedi syrthio mewn 5 eiliad. So 5 eiliad, rhoi 5 mewn y mynegiad yna, a ni'n cael 90.13 metr yn dod mas am yr ateb. Yr un cwestiwn nawr wedi fformulaiddio'n wahanol. Felly mae'r gwrthrych mas 250 kg yn cael ei ollwng o falwn a'r poeth ac mae'n syrthio'n vertigol i lawr. Yn ystod y mudiant tuag at i lawr, daw'r gwrthrych dan effaith gwrthiant yw fudiant maint 50 fi, lle fi sy'n dynodi bianedd y gwrthrych ar amser t eiliad. Gallwch tybio mae bianedd cychwynnol yw 0. Felly tro yma, dangoswch fod mudiant y gwrthrych yn bodloni'r hafaliad differol mewn x's a t's. A wedyn darganfyddwch fynegiad ar gyfer x yn hermau t, a trwy hyn cyfrifwch pellter mae'r gwrthrych wedi syrthio mewn 5 eiliad. Felly, lefel cychwynnol yn cael ei allwng allan o'r balwn. Yr cyflymder yw dx dt. Mae mas y gwrthrych yn 250g a mae 50 fi yn dala fe nôl. A yw d2x dt sgwar trwy hyn, y cyflymiad. Ail der Newton, felly 250g minus 50v yw'r grymoedd sy'n gweithredu ar y gwrthrych yn haflu'r mas, lluosir cyflymiad. Felly rhannu gyda 50 eto a gewn ni y tro yma rhoi v yn haflu dx dt ac a yn d2x dt sgwar.
Ail drefnu hwnna, a ni'n cael yr hafaliad differol roedden ni angen. Felly, datrys hwn, ar gyfer gael y ffwythiad cyflenwol, dyn ni'n ystyried yr ochr chwith yn hafel i 0. Felly'r hafaliad ategol bydde 5 c disgwyriad plus c plus 0 yn hafel i 0. Hwna'n ffactorio rhoi c bracket c plus 5. Felly c yn hafel i 0 neu c yn hafel i minus 1/5. 2, datrysiad real gwahanol, felly yr hafaliad datrysiad cyffredinol bydde x yn hafel i a e i'r pŵer 0 t plus b e i'r pŵer minus 0.2 t. E'r pŵer 0 yn 1, felly hwnna yw'r ffwythiant cyflenwol. Nawr mae'n rhaid ystyried yr ochr dde. Nawr, gan mae'n hafel i 49, fel arfer byddwn ni'n just dod i cysonyn yna, ond mae gyda ni cysonyn yn y ffwythiant cyflenwol. Felly mae rhaid ni ystyried t gyda fe. Felly, trio ni x yn hafel i yr yw gysonyn llosi t, fel yr integrin neilltuol. Integri hwnna, unwaith a dwywaith am newid i fewn i weld os dyw beth yw t yn mynd i ddod i. Felly 5 llosi'r 0 plus p yn hafel i 49 i fod, felly mae p yn goffo fod yn 49. Felly yn integrin neilltuol ni yw x yn hafel i 49 t. Felly yn datrysiad cyffredinol bydd y ffwythiant cyflenwol ar integrin neilltuol, felly x yn hafel i 49 t plus a plus b e i'r pŵer minus 0.2 t. Nawr mae rhaid i ni ddod o hyd i a b, felly mae eisiau differi 49 t mynd yn 49 a'n diflannu minus 0.2 b e i'r pŵer minus 0.2 t. Gwybodaeth cychwynnol t yn 0 a yn 0 yn rhoi'r dan gwyrdd i ni bod 0 yn hafel i 0 fyna a b llosi 1 fyna. Felly mae b yn hafel i minus a. Mae'r cyflymder yn 0 ar y dechrau hefyd. Felly t yn 0, mae 0 yn hafel i 49 plus e'r pŵer 0 yn 1, so 0.2 b. Felly mae b yn hafel i 2 gan 45 a mae a yn minus 2 gan 45. Felly'n datrysiad ni yw x yn hafel i 49 t minus 245 plus 245 e pŵer minus 0.2 t. Ni angen cyfrifo pellter, mae'r gwrthrych wedi syrthio mewn 5 eiliad. Felly mewn i'r hafaliad gwyrdd, rhoi t yn hafel i 5 a ni'n cael bod x yn 90.13 metr fel o'r blaen. Os byddwn ni angen y bianedd, gallwn ni ddifferu a gosod 5 mewn a cael bod fi y bianedd differiad x yn 30.97 metr yr eiliad. Cwestiwn arall, mae gan fodel o gar mas 40 kg injin fach gyda chynyrchiad pŵer maximum 60 watt. Pan mae'n teithio ar hyd arwyneb llorweddol, mae'r holl wrthiant i fudiant y car yn cael ei fodelu fod 1 grym cyson 20 Newton. Darganfyddwch bianedd maximum y model ar yr arwyneb yma pan fydd yr injan yn gweithio ar ei bŵer maximum. Nawn ni hwnna gynta. Felly gadewch y bianedd maximum fod yn ubedol.
Felly A, os dwi'n maximum, bydd e'n 0, bydd dim cyflymiad. D yw'r y tyniant yn yr engine, beth y pŵer mae'r engine yn cynhyrchu, cyfradd gweithio, a 20 yw'r gwrthiant, cyfanswm y gwrthiant. Felly, y pŵer sy'n cael ei gynhyrchu yw 60, yr un maximum, yw 60, yw'r grym, y grym yr engine, lluosi yr bianedd maximum, felly mae D yn 60 yr anid y U. Defnyddio ail defn Newton yn y cyfeiriad positif, felly mae D nawr, minus 20 yn hafel i'r mas lluosi'r cyflymiad sy'n 0. Mae D yn 60 dros U, y pŵer rannu dy'r bianedd, dy'r cyflymder, minus 20 yn 0, ail drefnu hwnna, a ni'n gallu cael bod U yn 3 metr yr eiliad, maximum. Wrth ddatrys hafaliad differol, darganfyddwch yr amser mae'n cymryd i'r model i gyflymu o 1 metr yr eiliad i 2 metr yr eiliad pan fydd yr engine yn gweithio ar ei bŵer maximum. Felly, tybio bod ni'n dechrau bod T yn 0 pan mae V yn 1, a wedyn ni angen darganfod gwerth T pan mae V yn 2. Felly, V yn mynd y cyfeiriad yna, A yn mynd y cyfeiriad yna, grym tynnu'r engine yw D, 20 yn tynnu nôl. Grym gyrru, y pŵer maximum yw 60 yr anni V. Felly, ail defn Newton, ni'n mynd i fod â chyflymiad nawr. Felly D minus 20 yw 40 lluosi A. Ni'n mynd i fod yn cyflymu. Defnyddio dv dt fel A, achos ni angen gwybod perthynas rhwng V a T, felly gosod D yn 60 dros V. Felly, rhannu hwnna gyda 20, a ni'n cael bod 3 dros V minus 1 yn halu 2 dv dt. Felly, cyfuno'r ochr chwith, mae dyn ni 3 minus V dros V yn halu 2 dv dt. Na chi'n gallu gweld nawr, mae V's gyda ni a T's, felly ni'n gallu gwahanu'r newidyn. So, mae yna 2V dros 3 minus V, lluosi gyda dv dt. Felly, integru 1 gyda dt, a'r 2V dros 3 minus V gyda'r dv. Mae'r ochr dde yma'n pendrwm, felly gallwn ni rhannu hwnna i gael minus 2 a plus 6 dros 3 minus V. So mae'r mynegiad ar y dde yn hafel i o rhywbeth ni nawr yn gallu integru. Integru 1, ni'n cael T, lle ni ddod i cosonau fanna. Ni angen integru minus 2 plus 6 lluosi 1 dros 3 minus V. Mae hwnna fel ln, ond mae angen i ni lluosi gyda minus 1 achos differiad y tu fewn. Felly minus 2V minus 6 lluosi ln 3 minus V. Dod o hyd i'r cysonyn, ni'n gwybod pan ni'n dechrau mesur bod o'n i angen bod V yn 1. Felly gosod 0 ar cysonyn a mae minus 2 dyn ni, a wedyn ni minus 6 ln 2. Felly mae C yn gorfod fod y mynegiad yna. Felly T minus 2 minus 6 ln 2 yn hafel i minus 2V minus 6 ln 3 minus V. Cadw T ar yr ochr chwith, mae yna popeth arall dra'r ochr dde. Gosod V yn 2.
A ni'n cael y mynegiad yna, mae ln1 yn 0, felly ni yn cael bod t yn tua 2.16 eiliad. A dyna ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer cinemateg a hafaliadau differol.